Innuttaasut meeqqat illersuisuanut saaffiginnittartut amerliartuinnavipput. Tamanna meeqqat pisinnaatitaaffiinik ilisimanninnerulernermik kiisalu saaffissaaleqinermit tunngaveqartoq meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Saaffiginnittartut amerlasuut immaqa ikiortissarsioreersimasaraluarput kommuniminnut imaluunniit allatigut taava misigaluta immaqa ikiorserneqarnertik pitsaanerusinnaasut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut tunngavigineqartussaq Naalakkersuisunit tallimanngormat akuersissutigineqarpoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup immikkoortut 28 suliassarai, eqqartuussissuserisoq Jens Paulsen suliamut siulittaasussatut Naalakkersuisunit toqqarneqarpoq. Ilaasortaqatissaali aqqaniliusussat kikkuussanersut suli maannamut ivertinneqanngillat. Ataguli ataatsimiititaliarsuup suliassaasa ilaat takusaqarfigilaariartigit. Raajartassat agguarnerisa sinerissap qanittuani avataasiortunullu assigiimmik avineqartalernissaat ataatsimiititaliarsuup nalilersussavai. Maanna sinerissap qanittuani raajartassiissutaasartut 43 procentiupput, avataasiortunut 57 procentit pisassiissutigineqartarlutik. Sinerissap qanittuani avataanilu raajarniarfiit killeqarfii allanngortinneqarsinnaanersut ataatsimiititaliarsuarmit nalilersorneqassapput. Raajarniarsinnaanermut akuersissutit ukiut tallimat sioqqullugit nalunaarutiginerisigut utertinneqarsinnaaneri qanoq iliorluni aaqqiivigineqarsinnaanersoq misissorneqassaaq. Pisassiissutit tamakkerneqartalernissaat qanorlu niuernikkut iluanaarutaalluarsinnaanersut ataatsimiititaliarsuup siunnersuusiarissavai. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissummik kingusinnerpaamik aappaagu juunimi tunniussissaaq. Naalakkersuisut kingusinnerpaamik 2020-mi Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni inatsisissatut siunnersuummik saqqummiinissaat siunertarineqarluni. Aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen, tamassa. Qujan. Tassa suliakkiutersi immikkualuttorpassuaqarpoq. Naatsumik oqaatigalugu sunarpiaruna ilissinnut tunniunneqarniartoq? Tassa taakkua kommissionip sulereernermini siunnersuutissaa tassaassooq aalisarnermut inatsisissaq namminneq assigiinngitsut aporfiusinnaasunik tamani qulaajaariarluni naalakkersuisunut tunniussassaa. Aap. Tassa ataatsimiititaliarsuaq ilissinnut inassusiortussaavoq. Soqutigisaqartoq inassusiornermi qanoq peqataanissaa qulakkeerneqassava? Tassa uani tassani kattuffiit assigiinngitsut aallartitaqartussaapput, tassunga attuumassuteqartut tamarmik taamatut oqarsinnaagaanni, taamaalilluni taakkua tamarmik peqataatinneqarnissaat aamma naalakkersuisut pingaartissimavaat, taamaammallu taamatut iluttassai aaqqissuunneqarnikuupput. Taava aamma una amerlanerusut raajarniartalernissaat aamma misissorneqartussat ilagaat. Taava avataasiortunut tamanna akerlilerneqareerpoq, ilaatigut raajartassatik ikilineqassagaluarpata eqqartuussivilersornissartik siorasaarutiginikuullugu. Apporaatilereernissaq takorloorneqarsinnaanngila? Taanna siuliani taamatut pisoqarnikuuvoq suligaluarnermi siullermik. Tassa taamatut suleqatigiissitami pilersitsinermi. Kisianni taanna pinngitsoortinniarlugu atuisut attuumassuteqartullu tamakkannermi tassani ilaatinneqarnissaat uanga naalakkersuisut pingaartinnikuuaat. Aamma tassani isumaqarpunga apporaattoqarnissaa pinngitsoorniarlugu taama siumasissumik inuttalersuineq imminut pingaaruteqarluinnartuusoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigatit. Uanga qujan. Polar Seafoodip aalisariutaasa ilaat una Polar Aasik Tunup imartaani Ikerarsassuarmiit 40 sømilit ungasitsigisumi motooriaqqasoq Issittumi sakkutooqarfiup sinerissami nakkutilliissutaanit Hvidbjørnimit ikiorserneqartariaqalersimavoq. Polar Aasik motoriminik unittoorsimasoq Issittumi sakkutooqarfimmiut sisamanngormat ualilluarnerani tallimat missaanni kalerrinneqarsimapput. Nunap isuata eqqaani tallimanngormat ullaakkut sekundimut meterit 30 angullugit anorersuarmat meterillu qulit angullugit mallit portususeqarmata Polar Aasik ingerlaannaq kalissiunneqarsinnaasimanngilaq. Ippassaq sapaammi qatsermat aalisariut kalissiunneqarsinnaasimavoq. Kaligutigineqartorli kittorartoorsimammat aamma suliarineqartariaqarsimalluni. Polar Aasik kalinneqarluni qaqortup eqqaanut aqagu apuunneqareerpat kalittaamik allamik nuumukaaneqassasoq Issittumi sakkutooqarfimmiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Avannaani internetsip sukkanerulernissaa qanilliallaqqippoq. Umiarsuaq immap naqqatigut kabelimik iluarsaasiartortoq una tassalu Horizon Enabler Sisimiut eqqaani immap naqqani kabelimik iluarsaasissalluni massakkut ulappuseruttorpoq. Immap naqqatigut kabeli ippassaq qaqinneqareersimasoq Tele-Postip nittartagatigut atuarneqarsinnaavoq. Sila ajunngippat sikoqarpallaanngippallu naatsorsuutigineqarpoq Sisimiut kujatinnguani kabelimik iluarsaasineq marsip qiteqqunnerani naammassineqarsinnaassasoq. Sisimiut kujataani immap naqqani kabelimut iluarsaasineq naammassineqarniariarpat umiarsuaq Qaqortup kitaanut ingerlaqqissaaq. Tassani aamma immap naqqatigut kabeli decembarip 27-anili ajoquteqalersimasoq aamma iluarsaaneqassalluni. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Folketingimut ukioq manna qinersinissamut Siumut tunuliaqutaralugu sassartussat sisamaasut ullumi saqqummiunneqarput. Siumut tunuliaqutaralugu Jens Erik Kirkegaard sassarpoq, taanna Inatsisartuni naalakkersuisunilu ilaasortaanikuuvoq. Folketingimut 2015-imi qinersinermi Siumup qinigassanngortitaani qinerneqarnerpaat aappaattut inissippoq. Ineri Kielsen aamma qinigassanngortippoq, maanna Siumup qullersaqarfiani siunnersortaavoq, 21-nik ukioqarluni Inatsisartunut qinigaaqqaarpoq. Sexologi Ulrike Holm aamma Siumut tunuliaqutaralugu sassarpoq, taanna naligiissitaanermut siunnersuuteqatigiinni siulittaasuunikuuvoq. Siumut sassartitaasa nukarlersaat 22-nik ukiulik Aki-Matilda Høegh-Dam naalagaaffiit pissusiinik ilisimatusarnermi Københavnip Universitetiani bachelorinngoqqammerpoq. Folketingimut qinigassanngortitassat Siumup siulersuisuunerisa marsip sisamaanni ataatsimiinneranni akuersissutigineqarput. Aappariit nammineq meerartaarsinnaanngikkaangamik nakorsanik ikiorneqarlutik meerartaarsinnaasarput. Tassa illissakkut mannimmik anisuumillu ikkussiffigitillutik. Tamanna Nunatta Peqqinnissaqarfiata neqeroorutigisarpaat, taava peqqinnissaqarfiup akiligaanik Rigshospitalimi ikkussiffigitittarput. Aappariillu angalaneq ineqarnerlu nammineq akilertarpaat. Rigshospitalimulli ikkussiffigitikkiartornissaq Nunatta Peqqinnissaqarfiata neqeroorutigiunnaarallarpaa. Meerartaarusulluni naartulersimanerlunilu paasiniartuarlugu titarnerlu ataaseq kisimi nuisuarluni. Tassa imaappoq naartulersimanngitsoq. Aappariit namminneq pisuussutiginagu meerartaarsinnaanngitsut Danmarkimi Rigshospitalimi illiakkut mannimmik anisuumillu ikkussiffigineqarlutik meerartaarniarsinnaagaluarput. Tamannali neqeroorut unitsinneqarallarpoq. Lige omkring årsskiftet, så blev vi opmærksomme på, Aappariit meerartaarniarlutik Danmarkimut katsorsartikkiartornerat peqqinnissaqarfiup akilertarpaa. Aappariilli nammineq angalanertik ineqarnertillu akilertarpaat. Tamannali peqqinnissaqarfiup sullissineranut malittarisassallu atuuttut siunertaanut naapertuutinngitsoq ukiup naajartulernerani paasivarput. Taamaattumik unitsittariaqarsimavagut. Peqqinnissaqarfik aappariinnut meeraqanngitsunut siunissami sunik neqerooruteqartalissanersoq maanna misissuileruttorpoq. Ilaatigut angalanerit ineqarnerillu peqqinnissaqarfiup akilertalissappagit qanoq akeqassanersut. Så det er sådan her, ligesom for alle andre behandlinger, at Soorlu Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfiup katsorsaanerit, misissuinerit, nassuiaanerillu tamaasa innuttaasunut tamanut neqeroorutigisarpaat, taava angalanerit najugaqarnerillu tamaasa aamma peqqinnissaqarfiup akilertarlugit. Taava massakkut paasiniarparput qanoq aningaasartuutit annertutigissanersut. Taamaattumillu misissuinerup nalaani meerartaarniarlutik katsorsartittussat Rigshospitalimukarlutik ikkussiffigitikkiartortussaagaluit suli utaqqigallartariaqassapput. Det er ulykkeligt og rigtig kedeligt for dem. Taakkuulluni assut alianarpoq, taamallu misigisaqarnerat assut ajuusaarutigaarput. Kisianni piaarnerpaamik tuaviornerpaamillu sulivugut paasisaqarniarluta. Malittarisassat atuuttut siunertaanut naapertuutinngitsoq paasigatsigu, taamaammat soorunami unitsittariaqarsimavagut. Misissuinerit sapaatip akunnialuit ingerlareerpata piareerissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Misissuinerillu inerneri piareerpata nunatta politikerii apeqqutaaginnalissapput qanoq aalajangiissanersut. Taavalu qulequtarisatsinnut innuttaasut meeqqat illersuisuanut saaffiginnittartut amerliartuinnavipput. Tamanna meeqqat pisinnaatitaaffiinik ilisimanninneruleraluttuinnarnermik kiisalu saaffissaaleqinermik tunngaveqartoq meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissivimut MIO-mut 2016-imi saaffiginnittut 90-iupput, 2017-imi 225-angajaallutik. Siornalu 2018-imi 170 sinnerlugit saaffiginnipput. MIO-mut saaffiginnittartut amerliartornerat saaffissaaleqinermit aallaaveqartoq meeqqat illersuisuat naliliivoq. Meeqqat pineqartillugit. Nalunngilara kommunini ulappupput. Pisortaqarfinnut saaffiginnissuteqartarnerigalugit iluatsinngitsooraangata. Inuit immaqa soriarsinnaajunnaartut misigigaangamik MIO-mi ilaatigut attaveqartartut. Taamatullu saaffiginnittartut amerliartornerat meeqqat pisinnaatitaaffiinik ilisimanninnerulernerup ersiutigimmagu MIO-mit nuannaarutigigaluarlugu. Nalunaarusiornikkut assiliaq ersarissoq uani takuarput innuttaasut nuna tamaat eqqarsaatigissagaanni annertoorujussuarmik meeqqat atugaanut imaluunniit pisinnaatitaaffiinut tunngatillugu assorujussuaq saaffissaaleqisartut. Saaffiginnissutillu assigiinngitsorpassuusartut meeqqat illersuisuat oqarpoq. Imaassinnaavoq angajoqqaat meeqqaminik arsaagaasimasut. Imaassinnaavoq meeqqat, meeraq imminorusuppoq, immaqaluunniit atuarfimmi ajornartorsiuteqarpoq. Tassa assigiinngitsorujussuit saaffiginnissutaasarput, kisianni assigiissutaa uaniikkajuttorujussuuvoq, saaffissaaleqineq oqaloqatissaaleqinerlu aallaaviusarmata. Kommunerisamullu saaffiginnittarnerigalugit iluatsinngikkaangata MIO-mut saaffiginnittartut uani MIO-p nalunaarusiaani soriarsinnaajunnaarneq oqariartuutinngoraangamit erserpoq. Saaffiginnittartut amerlasuut immaqa ikiortissarsioreersimasaraluarput kommuniminnut imaluunniit allatigut taava misigaluta immaqa ikiorserneqarnertik pitsaanerusinnaasut imaluunniit ikiorserneqarsimaneratik misigisartut ilaatigut. Kommunit sullissineri saaffissallu naammannersut. Inunnut isumaginninnerup iluani. Ersarinnersullu nalilersuiffigisariaqalersoq MIO isumaqarpoq. Immaqa piffissanngorpoq nunatsinni innuttaasut pisariaqartivinneraat aallaavigalugu saaffissanik pilersitsinissaq imaluunniit nalileeqqinnissaq. Saaffissat naammappat, saaffissaq qanoq ittoq innuttaasut pisariaqartippaat. Meeqqat inuusuttullu saaffiginnissagunik qanoq saaffiginniffissat suut tulluarnerpaat pisariaqartippaat. Nakorsaq ph.d. Michael Lynge Pedersen Dronning Ingridip napparsimavissuani atorfeqartoq nunatsinni najugalittut siullersaalluni doktordisputatsimik suliaqarpoq. Nunatsinni sukkornermi nappaatillit ukiuni qulinngulersuni isumagineqarnerat pillugu ilisimatusaatigalugu doktorinngorniutini Michael Lynge Pedersenip Aarhus Universitetimi tallimanngormat marsip arfineq-pingajuani illersorlugu saqqummiuppaa. Suliaq sukkortut isumagineqarnerannut ilisimasaqarfimmilu pilersitsiniarnermi iluaqutaasimaqisoq aamma nunatsinni sukkorneq pillugu ilisimatusarnermik doktorertaqalerneq pisuunnguallaataasoq pingaarutilimmillu alloriarnerusoq Ilisimatusarfimmi ataqqinaammik doktori nakorsaaneq Gert Muldvad KNR-imut unnersiorpoq. Avannaata Qimussersuanut anguniunnerit amerlanerit Avannaani arfininngormat ingerlanneqarput. Avannaata Qimussersuanut arnani maannamut kisiartaagallartoq anguttartoq Rita inuusuttoq Qasigiannguani anguniuttuni siullersaalluni arfininngormat apuuppoq. Qasigiarmiut, Ikamiormiut, Ilimanarmiullu Qasigiannguani Avannaata Qimussersuanut arfininngormat anguniummata Rita inuusuttoq siullersaalluni apuuppoq. Nuanneq, nuannertorujussuuvoq tikilluni. Nuannattut. Taamaalilluni Qasigiannguani anguniuttuni 15-iusuni Rita inuusuttoq ajugaavoq. Aallaramali siuttuugama taava kaajallanguffimmi uanga siumuinnartuaruma siulliullunga. Qujanartumik ilamma malinnginnaminga suunnguallappunga tassani oqqussaangajallunga ingerlaqqippunga kisianni. Aammali tre-nngoraluarsimavoq. Taava kaajallanguteriarluta qimmera aqqinniarsarinerani tre-nngoraluarpunga aamma. Taava qassit meterilaarujuk tre-riarlunga sisoriarlunga naqqinnikkama angoriaqqikkakkit siulliit pisareriarlugu kingulleq tatsimi saneqquppara tassanngaanniit siulliuqqilerpunga. Anguniunnerit sumiiffinni arlalinni ataatsikkut ingerlanneqarput. Aamma Ilulissani. Ilulissanilu anguniuttuni siullersaalluni apuuttoq Frederik Mathiassen takoqqammerparput. Massakkumut tamakkerluinnalerput tassa Uummannaq tallimanngorpat anguniuffigineqassooq, sinneri tamakkerput. Avannaata Qimussersuanilu unammersuaqataanissaq Rita inuusuttumut maanna tullinnguuppoq. Aamma naasuleerunnannginnamik unammisassak akkutulli ilungersoraluarumaarpunga. Anguniuffinni Avannaata Qimussersuanut peqataatitaqarfiusussami Uummannaq anguniuffissatut maanna kisanngoruppoq. Tassani anguniunnerit tallimanngorpat ingerlanneqassapput. Avannaata Qimussersuanut anguttut nalunaarsorsimaffiat Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata Facebookiani quppernermi takuneqarsinnaavoq. Sammisamiiginnassaagut. Avannaata Qimussersuanut Aasianni arfininngormat anguniupput. Ataguli arfininngormat pisut takusaqarfigilaariartigit. Aasianni sila arfininngormat ataasinngulernerani atoruminarseruttortoq anguniunnissamut aallarfissaq eqqaa innukkiartuaartoq sukkaniuttussat aallarfissaminnut inississorput. Qassiissagavit? Iluara. Illuinnarpara. Aqqutissaami ilaat atuarujornikuuaat. Isigaarpara suu, kisianni attavunngaanniit aallalerpunga. Aana niugaluarpoq ilumut. Aana uagutsinnut. Aasiaat eqqaata sikua qimussimik atorsaanngimmat nunakkut kaasarfikkut kaajallallutik 14-15 kilometerisut isorartutigisoq sukkaniuffigineqarpoq. Unammisussallu. Immaqa qimussit arpalittut qulaaluat missaanni. Peqataassaat. Suu. Anguniuttut aallakaannginnerini unamminermi malittarisassat suunersut siulittaasup ima nassuiarpai. Sukkaniunnermi qummukajakku nioqqusaanatillu pujortaqqusaanngillat taavalu ipaqartupiloqqusaannatik saneqqutsilernermi soorlu. Nalinginnik peqqusaanngillat. Taakkuami unioqqutikkaanni taava qanoq kinguneqartarpa? Kinguartinneqartarpoq. Normu kinguartitaanermi kinguneqartarpoq. Avannaata Qimussersuanut anguniuttut aallaanneqaat. Illersuivusi. Tassa ungutava ukiorpassuarni sukkaniuteqataavoq. Naluara qassit angutissanersoq. Neriuppunga. Soorunami neriuttuaannarpunga. Tassa. Pissanganaqaat. Aqqutaalumi isorartorujussuunngimmat qimmit pangallussiinnaq ingerlaartinneqaramik imaaliallarianngitsoq siulleq nueri katappoq. Ajugaasorlu ileqqoq malillugu soorunami kivinneqarpoq. Qimussillu sinneri aamma malitsinniaaginnarlutik tikeraarput. Qanoq ipparput? Aqqutigittorujuuvoq uanga aallarnerlukkama nangaasoornermut kingulliullunga aallarama. Kisianni ajunngitsorujuuvoq. Ukulu Aasianniit Avannaata Qimussersua 2019-imut peqataasussatut angupput. Normu etsialluni tikippoq Paul Olsen. Tojullunilu tikippoq Malik Jensen. Trejullunilu Hans Gerhard Zeeb. Fireeralluni Jonas Jeremiassen. Femiullunilu tikippoq Ferdinand Olsen. Avannaata Qimussersua ukioq manna Qasigiannguani marsip 30-ani ingerlanneqartussaavoq. Tamakkuupput TV-kkut ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, unnussiorluarisi.